Ada pun pisang itu. Pas banget dah. Emang gue mau bikin salam dari Binjai. Oke, sebelumnya salam dari Binjai. Oke, salam dari Binjai. Lumayan buat makanan kunyuk. Buset dah. Gua udah lama nungguin ini berbuah. Pas udah ada buahnya, diambil sama manusia. Dasar manusia setengah kunyuk.